Tin-Hungh miuc. Yangh doz hnoi oc. Mbenc taux norm kongv zuv. Daaih naaiv baaix kongv zuv. Ninh nyei loz-hnoi nyungc aeqv, jangc dorn hnangv baaix kongv zuv aqv. Bieqc janx nyei horc yaac hoqc duqv guai. Hoqc guai naaiv ninh ganh cuotv oc. Dorngc jauv daaih tin deic nyei miuc-huaav lorz cie maaiz. Hello, mienh muoz aac, ih hnoi mienh muoz mbuo mangc jienv norm video naaiv se mbuo mienh nyei 7 hlaax 24, janx nyei 8 hlaax 21, 2022 ziux daaih oc. Yie mbuo longc hnyouv gorx aengx duqv daaih gapv jienv mienh muoz doic yiem naaiv Tin-Hungh biauv baaix gong zuv tov cong-mengh oc. Mienh muoz mbuo maaih ziangh hoc eix duqv mangc aqv, lomh nzoih bieqc daaih caux jienv mangc oc. Hello, mienh muoz, ih ndorm aengx da'nqaang naaiv ndau wuov, mbuo nyaanh doh nauz mbuo naaiv daaih dorh deix dauh guaax sieqv daaih. Tov Tin-Hungh ih hnoi ninh mbuo maaih ndau wuov gong zuv, ndau wuov fin njiec daaih njaaux mienh oc. Naaiv mangc gaax, o, jai nqaaix, gu'nyuoz jai nqaaix camv gox. Ndau deix dorngx aqv. Nor nqox heuc ndau guaix guv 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 deix mienh muoz. O, mv daaih yie ga'setv daaih. Mv daaih yie ga'setv daaih nyei. I dauh juangc norm liuz ziouc jien gu'nyuoz naaic, weic gorngv mbuo maaiz, weic mbuo maaiz wuov norm, mbuo maaiz norm wuom hopv naaic. Mbuo dangv สติ nongx deix. Ninh faaux hov gorx wuov, biaux ngorc wuov, ninh oix mangc go wuov. Hello, tiengx gauh. Meih naaic goic ga'yaauc orqc, mangc duqv go. Hello. Ninh faaux naaiv biauv daaih, ninh biaux ngorc yiem biauv naaiv goic ninh naaic. Dauh naaiv nyei mienh muoz mv gaengh buatc ninh daaih jiex ih hnoi maaih daaih dorc jauv zeiz. Loz haic, loz haic, duqv buatc doic. Nduov, doh nauz ninh mbuo deix ready lorqc, maengx wuov buatc nor taux ndau dorngx. Mbuo jauv gitv horpc mienh muoz, doh nauz mbuo nyei janx-ndaangc naaiv. Yie baaix jienv nyei, baaix jienv nyei, meih baaix. Yie naaic daaih. Baaix jangx mv lorqc, mbuo zuqc mienh la'homz duqv bieqc. Van you. Dongh nqong en. Mienh la'homz yaauc, zuqc jienv naaiv sai kuv kanh. Yie se maaih norm la'guaanh. Meih zorng nzoih se bieqc aqv. Dem yotv. Dem yotv, ong ga'deix dem yotv la'zuqc liemh nqorngv beu jaav. Dem yotv. Baaix gu'nyuoz oc. Miangh caux nauz ninh mbuo baaix daaih. Baaix ninh mbuo benx member yiem naaiv ba'jam wuov. Zoux gong yaac kouv. Zouv la'hnaangx miangh mbuo nziouv gauh wuov deix. Mienh muoz, ih hnoi naaiv yie mbuo maaih special nduov, zong guv njiec daaih njaaux mbuo mienh zoux guai sou jauv naaiv mbuo daaih naaiv. Gorngv daaih zaih naaiv, ninh naaic yie daaih gorngv daaih zaih daaih ziux mv duqv naaiv lorqc, hnangv naaiv gorngv. Mienh muoz mangc naaiv, Ih hnoi naaiv nduov, Janx nyei 8 hlaax 2022. Naaiv Daaih doqc sou nduov hoqc sin mienv, baaix kungx zuqv nyei mienh oc. Naaiv mienh muoz aac, mangc oc. Baaix guai, baaix kungx zuqv, kungx zuqv mienv dorh mbuo nyei hnyouv nziaaux, zuotc duqv haaix nyungc, hnangv naaic zuotc sou nyungc lo haaix mbuo zuotc duqv mbuo nyei hnyouv nqoi. Which one? Oh, ih norm haaix nyungc oc? Mbuox. Naaiv biangh nzueic naaiv, dorc mbuo maaiz daaih. Oh, you could just tie at the corner somewhere just to mark it. Oh, hannah. Oh, okay. Naaiv dorc naaiv ziouc zaah, zaah fai diuv naaiv, zaah hnangv oc. Yietc norm, yietc norm ei, yietc norm jorqv. Ei naaiv mingh oc. Mv zeiz gorngv zoux daaih puix sic jien. Mv zeiz. Mv zeiz naaiv mbuo yaangh mienh naaiv mbuo mv zueiz naaiv. Mbenc daaih. First time naaiv youz daaih. Yeah. Hello, souv duqv zaqc hnangv, aamx ID nor niaa mbuo. Za'gengh lorqc, yie gorngv hnangv jiex taaih fuqv aamx บัตรประชาชน nor nyei, souv duqv zaqc gorngv. Ok, gorngv nyei waac fai mbuo. Gong-Zoh. Mbuo mienh waac heuc gong-zoh naaic, baaix hoqc guai. Baaix hoqc guai. Hoqc guai oc. Baaix hoqc se mienv, baaix hoqc doqc sou oc. Yie mbuo ih hnoi baaix gong-zoh. Gong-zoh. Yie gorngv dorngc gorngv gong-zoh. Ceng-mengh wuom oc. Yie kungx maaih zuqc hopv deix saah nyei. Zuqc hopv laengz gauh koi deix. Zoux guai guai. Naaic mbuo yiem wuov haav Janx-Taiv deic-bung nyei hnoi ninh mbuo tov daaih gorngv, mv haiz doqc jiex fin-ziouv wuov naaic doqc ndaangc mi'aqv nor oc. Jang nyei naaic se diex ninh gorngv doqc nzaangc doqc ndaangc mi'aqv liuz ninh mbuo nqa'haav daaih mv duqv aamx. Yie mbuo daaih ga'zaaih mingh mv duqv aamx tov zuiz oc mienh muoz-doic aac. Naaiv meih buatc aanx. Ok, hnangv nor oc nyei. Ih hnoi naaiv mbuo i muoz muoz-doic jueiv, nduov ninh kaav jang daaih naaiv daauh nzunc, ninh mv gaengh nangc nduov, hiuv duqv muonc ndongc haaix nor, jiex yie naaiv norm dien bun ninh, mangc gaax dieh nzunc ninh maaih ziangh hoc ninh aengx daaih njoih yie mbuo yietc zungv mienh muoz. Haaix nyungc oc, yie aamx nyungc? Aamx norm fangx. Ga'naaiv yie aamx dien ndaauc. Ga'naaiv dieh tiuv lorqc naaiv, nor ga'naaiv heuc aamx norm fangx, nor ga'naaiv mv longc yie. Ok, yie tiuv daaih gorngv mv longc yie naaiv zuqc bienv gorngv mienh mbuo. Duqv yaac. Hnangv naaiv ga'yaauc, maaih peix caux jienv oc. Ok, laengz zingh oc. Maaih gorngv hnyouv fai naaiv eix aqv? O, hnangv nor. Maiv longc yie. O, mienh muoz, ninh mv oix longc yie bieqc, yie zuqc taux cuotv daaih naaiv, ninh mbuo ganh buo dauh sieqv. Naaiv baac loz-hnoi benx sieqv oc ninh mbuo. Naaiv mbuo benx sieqv nyei, mv baac mbuo maaih biaa dauh fu'jueiv. Ok, naaiv laengz zingh oc. Norm guaa naaiv ninh ganh, mv faaux guaa naaiv ninh ganh cuotv oc. Mienh muoz mbuo mangc naaiv ninh daaih, ninh ganh cuotv daaih liuz, ziangh duqv 12 norm guaa. Ziangh duqv 12 norm guaa, mienh muoz-doic haaix dauh duqv daaih se daaih duqv deix dien nyanc. Mbuo daaih 12 fingx oc, 12 fingx ziangh 12 norm guaa. Mv nzunc naaiv mbuo duqv ninh aengx ziangh aqv fai, buatc nqoi biangh yangh nzengc, aengx ziangh aqv fai, laengz zingh gorx mienh muoz-doic mangc oc. Domh zungh guaa naaiv. Naaiv ih zanc mv tov guaa naaiv oc, mienh muoz-doic mbuo mangc jienv naaiv, naaiv maiv haaix dauh zuangx ninh ganh cuotv, cuotv naaic cuotv 12 norm guaa, puoqc mbuo 12 fingx mienh. Liuz zungv wuov hnoi yie daaih wuov, yie duqv deix nyanc yaac duqv hlengx nyanc lomh naaiv mbu'ndoqv kuv haic norm guaa naaiv liuz. Ih zanc naaiv ninh mbuo gaeqv nzengc aqv liuz naaiv aengx da'nqaang nyiemz nzuonx cuotv biangh aqv naaiv, aengx ziangh guaax dorn naaiv mbuo buatc nyei. Yie cuotv biangh nor ninh maaih. Jienv meih maaih norm naaic aqv. Naaic aqv. Ninh yietc norm i norm wuov deix maaih norm. Naaiv ninh huo nqaai nzengc buo norm. O, hlo niaa, gorqv benx. Ninh duqv yaac liuz aengx cuotv naaiv niaa. Mv nzunc naaiv mbuo duqv juangv, o, mv deix maaih norm niaa. Ni naaiv camv norm mienh laaix naaiv, gaeqv nyanc nzengc mienh liuz ninh ganh nqoi biangh ganh cuotv nzunc naaiv. Naaiv Tin-Hungh nyei guaa buoc mbuo 12 fingx mienh. Mv nzunc naaiv haih yangh fai juangv naaiv yaac mv yangh, yangh nyei lorqc, ninh yangh nyei laaix. Mbuo nyanc mbuo mienh muoz-doic yaac duqv nyanc nzengc. Yie mbuo duqv nyanc mv baac mbuo yietc zungv ziouc haaix ndau yaac duqv daaih duqv nyei oc. Tin-Hungh guaa naaiv, mienh muoz-doic nyei naaiv duqv nyanc mbuo yiem hiuv zuqc deic-bung haaix dauh mv baac daaih duqv nyei oc. Mbuo nyanc nyanc daaih mbuo yaac daaih duqv nyanc nyei. Laengz zingh. O, nduqc norm gorn hnangv gaax hiaangx gorn. O, naaiv ninh duqv wuom longx oc. Daaih 12 caax mborqc nyei, ga'deix saav ndongc deix gaax. Maiv haih cuotv 12 caax naaiv se. 12 nor naaiv, naaiv jiex. Guaa. O, ninh mbuo dorh mingh opv maah, jaax-laauv opv nangv mv im maah. Meih za'gengh nyanc faix i maah. Nyei jiex biauv, mv zeiz zuangx, ninh ganh cuotv daaih, hnangv ih zanc nor ninh ganh cuotv daaih. Ih zanc naaiv ninh mbuo naaiv gorngv taux mv zungh guaa naaiv nyei hnoi cuotv daaih duqv 12 norm. Ngoi yangh nyei jiex buatc la'ndau miangh mbuo aamx duqv nyei oc. Cuotv duqv 12 norm guaa. Jiex saauv ga'ndiev ninh yietc diuh nzungh mv baac haaix jangx ninh bun caax duqv 12 diuh nzungh nor naaiv ga'ndiev. Guaa, 12 caax. 12 caax, 12 diuh nzungh naaiv forngv nzengc daaih dorh. Bun caax duqv 12 caax nyei saauv oc. Daaih jaax dorh gorngv heuc haaix nyungc guaa nor, gorngv nzunc gaax. Guaax-bin. Guaax-bin. Yie mbuo heuc guaax-ben. Guaax-bin. Yie mbuo heuc faam biaa. Yie mbuo zien zien yie mbuo ndiev, yie mbuo gorngv bin. Bin. Bitv naaic, yie mbuo gorngv bitv nor. Bitv. Yie mbuo heuc betv. Yie mbuo heuc betv naaiv. Hnangv gorngv ndau betv, betv lui-houx, nda'maauh betv, la'haaix wuov nongc betv, nongc betv. Bin caux bitv. Yie mbuo daaih gorngv ben naaiv, yie mbuo gorngv ben. Wuov mbuo ga'naaiv betv naaic, mbuo daaih gorngv betv naaic lorqc. Bitv. Mbuo nor daaih gorngv bitv naaic lorqc. Nyungc nyungc daaih mbuo njormh jienv mbuo bitv nyungc naaic heuc, nyungc daaih heuc bitv. Wuov jiex mv baac maaih wuov, ndau San Jose wuov deix wuov zanc ninh mbuo yiem jiex Namh Huv, wuov Namh Hiv laangz mienh nor, ninh mbuo mv baac haaix nor gorngv. Yie mbuo jiex wuov douc nor, ninh mbuo dongh laangz mienh nor, ninh mbuo ziouc ganh nyungc gorngv deix oc. Yie mbuo nor, yie mbuo ninh nyei siang, yie mbuo gorngv naaic siang huv, mbuo gorngv naaic siang dingc aqv. Siang. Huv nzengc yaac gorngv siang. Ov, mienh muoz, ih hnoi daaih gorngv jatv. Ndau wuov ninh mbuo bung gorngv waac ganh nyungc, yie mbuo bung gorngv waac ganh nyungc oc. Yie mbuo naaiv Singapore wuov hingv yaac gorx mbuo hingv naaic haaix nyungc hingv? Yie mbuo ninh mbuo gorngv wuov yiem wuov jiex hingv nor. Wuov jiex hingv, mbuo ndiev hingv. Maaih deix ninh mbuo gorngv ndiev mbuo mv hingv nor, ninh mbuo heuc Park Daiv. Wuov jiex hingv nor heuc Park Nuoz. Liuz mbu'ndongx nor heuc Park Gaang. Mbu'ndongx nor yie mbuo nor. Mbu'ndongx wuov deix nor heuc Park Gaang. Mbu'ndongx nor yie mbuo. Haaix nyungc zanc mbuo mienh waac naaiv gorngv north, east, south, west naaic, ninh mbuo gorngv dong bung, fai bung, baqv bung naaic, haaix bung north, haaix bung south. Dong bung aqv, wuov north. Dong bung aqv, north. Wuov naamh bung aqv, naamh bung aqv, wuov nyei west, wuov east. East. Naamh bung aqv, mba'hnoi cuotv. Wuov dong bung aqv, mv zeiz naaiv hnangv ih zanc naaiv, wuov mba'hnoi cuotv naaiv yie wuov oc, wuov nyei naamh bung aqv, dongh wuov. Mv baac yie hiuv duqv gaax naamh naaic, dong bung, naamh bung aqv, south, south, south. Dong bung naaic south. Naamh bung aqv, east. Naamh bung aqv, wuov nyei fai bung naaic, wuov south. South liuz, baqv bung naaic, wuov nyei north, west. Baqv bung west liuz, north ni. North naaiv dong. Dong. Dong bung, baqv bung. Dong bung, fai bung, baqv bung. Naamh bung. Naamh bung. Dong, naamh, fai, baqv. Ov, ov, maiv haiz jiex naaic. Mv haiz jiex. Ov, gorngv dorngc maiv lov, mv zeiz mbuo ndau-faan naaiv norm nziaaux nor. Hiuv lorqc. Cuotv mbiaeqc daaih naaiv, ov, mbiaeqc. Cuotv ndau wuov Elkhorn wuov nor, daaih go zaeqc buatc maiv Elkhorn hnangv, fiu baac cuotv, cuotv dorngx ndau Fortune wuov deix dorngx daaih se gaax, cuotv haav cie laanh. Maaih cie. Ih ndau yie mbuo nziouv gau mbitv miangh aqv, miangh ga'jang taux. Da'nqaang taux ndiev, yie loc daaih wuov ziouc buatc. Miangh 4 mong taux naaiv nor, zuqc naaiv mbuo taux daaih ndaangc. Yie mbuo mbitv miangh aqv, miangh hnoi. Dorngx jauv daaih tin deic nyei mingh huaav lorz cie maaiz. Dorngx jauv cie laanh nzengc. Naaiv yie jiex maiv tengx mangc gaax. Ok. Ih zanc naaiv set up ziangx bun mienh muoz. Liuz ndiev Merced daaih zoux. Wuov birthday naaiv nqa'haav naaiv zaangc ziangx yaauc nyei mienh muoz. Set up ziangx, maaih yaauc nyei. Mienh muoz, ih hnoi yie zuqc ganh deix leiz nzueic nyei fai oc, blue camv ga'naaiv. Ih ganh zuqc deix naaic siqv nyei. 12 fingx Iu-Mienh naaiv mbuo gorngv haiz yiem haaix norm ziouc dingh yaac baac mbuo lomh nzoih yiem naaiv lomh nzoih oix zuqc gapv hnyouv. Ih zanc mbuo tiuv daaih mienh gorngv lungh zaangc heuc mbuo goiv ziuh yienc lungh ndiev goiv hnyouv daaih zuqc zorc hnangv loz-hnoi yiem loz wuov. Lomh nzoih zuqc hiuv duqv lomh nzoih bieqc hnyouv, yiem go yiem fatv mbuo lomh nzoih haaix norm ziouc dingh yaac baac, lomh nzoih mbuo 12 fingx Iu-Mienh, lomh nzoih horpc fiem horpc eix, lomh nzoih zorc. Mv gorngv yiem mbuo ganh yiem naaiv zorc, yiem haaix norm bung lomh nzoih gorngv Iu-Mienh hnangv, lomh nzoih zorc, lomh nzoih duqv hiuv duqv haiz liuz lomh nzoih horpc fiem horpc eix horpc hnyouv, lomh nzoih gapv hnyouv zorc mbuo mienh fingx. Se ih hnoi naaiv, dauh dauh jiem buonc siv wuov tov hungh kuaa baeqc kuaa ndamc zieqv ndoh zieqv dauh dauh horpc zinh mborqc hiuv yiem yangh horpc hiuv yangh yangh horpc cingx daaih hatc liuz bun dauh zaangc jiex gorx ziepc zorc torv zanv zanv daaih dingc gorngv gapv baac hiuv zanv. Hnangv daaih dorng daaih zorng mbaac japc zorng zinh jiem mbenc jienv juov jaav jienv baeqc baeqc dormx jiex tov jiem zinh mbenc mbenc. Watermelon. Ziux gau ข้าวปุ้น, ziux ข้าวปุ้น torng, dih hnoi nzuonx maiv zuotc jienv zouv. Zuotc jienv zouv, dih hnoi yie mv haih zouv. Ready? Okay. Ready. Ih hnoi yie mbuo daaih naaiv Tin-Hungh nyei miuc, yie mbuo koi horqc dorngh mienh muoz-doic naaiv, mbuo yiem fatv yiem go yiem Aa^me^li^gaa bung naaiv gorngv mbuo dauh dauh hnamv taux gorngv oix hoqc mbuo gueic jei liuz ih hnoi yie mbuo jiez gorn koi mingh. Ih zanc naaiv ninh sipv jienv mienv naaiv, yie mbuo sipv wuov Kongx-Zung mienv. Hitv deix dangh nor yie mbuo oix zuqc heuc naaiv yietc zungv mienh muoz daaih baaix Kongx-Zung nyei wuov mienh jangc mienh sieqv yaac daaih baaix duqv oc mienh muoz-doic. Ninh nyei loz-hnoi nyungc aeqv, mbuo m'jangc dorn hnangv baaix Kongx-Zung aac, ih jitv lungh ndiev nor, haaix nyungc yaac goiv yienc nzengc aqv. M'sieqv dorn yaac maaih banh zeic, m'sieqv dorn yaac zoux taux president lorqc. Mbuo zuqc heuc m'sieqv dorn taux jienv daaih baaix Kongx-Zung, heuc m'sieqv dorn taux jienv nzipc mbuo gueic jei leiz-nyeic, sipv mienv, zoux haaix nyungc yaac mbuo tiuv nzengc aqv. Yietc naaiv mingh aac, ninh nyei yaac mv zeiz gorngv mbuo ganh oix tiuv lorqc naaiv. Nyei wuov Tin-Hungh ninh mbuo njiec daaih ninh mbuo gorngv heuc mbuo mv fingx mienh yaac daaih laaix nqaang cung liuz lorz, ninh mbuo singx zaangc ninh mbuo bun jienv kuv waac njiec daaih oix heuc mbuo lomh nzoih yietc zungv oix zuqc jiez sin daaih nzipc jienv mbuo gueic jei, mv dungx bungx guangc mbuo nyei gueic jei leiz-nyeic. Mbuo yaac fingx mienh yaac mv zeiz waaic. Mbuo maaih loz-hnoi tin deic zeix daaih, yietc fingx maaih fingx nyei gueic jei. Lorz mbuo mienh mv baac maaih mbuo mienh gueic jei nyei. Ih zanc mbuo daaih gau, mbuo mv maaih ziouc dingh daaih liuz aqv, mbuo bun nzaanx daaih mbuo guangc nzengc. Aqv se ih hnoi mbuo zoux jiez gorn hnangv naaiv oc, mienh muoz-doic, lomh nzoih yietc zungv gorngv wuov ติดตาม mangc jienv mingh, diex hnoi yie mbuo maaih haaix nyungc mbuo daaih aengx mbuox mbuo nyei. Laengz zingh oc. Jangx dauh 朋友 gorngv liuz, se daaih taux yie gorngv i joux tipv jienv mingh. Naaiv ih hnoi naaiv, kuv hnoi ninh mbuo gorngv hnamv yietc zungv hnamv daaih gapv jienv hnyouv mbenc taux norm Kongx-Zung, sipv jienv Kongx-Zung mienv naaiv liuz aqv, dangh yie mbuo hopv Kongx-Zung nyei cong-mengh wuom, cong-mengh bouh. Liuz ih zanc naaiv m'sieqv m'jangc haaix dauh yaac daaih duqv fih hnangv, daaih hopv duqv, mv hnangv loz-hnoi aqv. Ih zanc naaiv daaih mbuo zuqc goiv daaih yietc nzengc daaih m'sieqv m'jangc. Yaac zanc naaiv m'sieqv dorn zungv gauh longc hnyouv gauh mbenc mbuo nyei cien-singx nyei jauv, gauh tongx nimc mbuo buoqc zaangc nyei jauv. Mv deix jauv naaiv mbuo se yietc zungv mienh muoz doic yiem go yiem fatv, haaix dauh yaac lomh nzoih zuqc gapv hnyouv. Ih zanc naaiv yie mbuo se zorng-mbenc deix naaiv, maaih mienh nor corc mv bieqc hnyouv, maaih mienh se daaih mv oix lorqc. Yie mbuo deix naaiv yie mbuo hnamv zuqc mbuo ndortv zuqc mbuo nyei, ndortv ziou ndortv fouv, mbuo mienh fingx mv bun ndortv. Mbuo oix zuqc gapv hnyouv zorc mbuo mienh fingx. Ih zanc naaiv yie mbuo se mbenc jienv gorngv hopv cong-mengh nyei jauv, fu'jueiv dorh nzoih fu'jueiv yietc zungv daaih, faix nyei yaac maaih dorh jienv daaih. Liuz m'sieqv m'jangc caux jienv daaih, dangh ninh mbuo sipv baac liuz hopv cong-mengh bouh nyei wuom oc. Naaiv yie mbuo se gorngv deix bun mbuo muangx. Liuz maaih mienh se maaih mienh se daaih gorngv oix hnyouv gapv hnyouv hopv cong-mengh nyei daaih gunv mbenc jienv daaih. Maaih mienh yaac mv bieqc hnyouv, maaih mienh se haih gorngv mv yaauc yaac maaih, gorngv mv nzueic yaac maaih. Liuz yie mbuo se daaih dongh wuov yie mbuo zorc mienh fingx nyei jauv se daaih youh binc aqv. Haaix dauh oix duqv zuqc zorc mienh fingx gunv daaih duqv zorc duqv. Liuz se daaih gorngv nzengc mbuo naaiv liuz aqv, yietc dauh gorngv deix, yietc dauh hnamv deix, lomh nzoih hnamv caux jienv lomh nzoih gapv hnyouv. Hnangv nor gorngv nzengc mbuo naaiv, baamh dauh i joux tipv jienv bun mbuo muangx. Liuz gorngv daaih benx nungc lomh nzoih nungc, mv benx nungc lomh nzoih guangc nqoi. Mv dungx gorngv doqc bun doic. Liuz se daaih nongx nyei. Hnangv naaiv gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Gorngv daaih lomh nzoih nungc, lomh nzoih nungc, mv benx nungc aqv guangc nqoi oc. Se daaih hnangv nor oc. Yie mbuo ih hnoi daaih naaiv Tin-Hungh miuc yie mbuo daaih naaiv baaix gong-zuqv oc. Yie mbuo loz-hnoi ninh mbuo gueic jei leiz-nyeic gorngv m'jangc dorn maaih baaix gong-zuqv hnangv. Ih zanc naaiv tiuv daaih yie mbuo m'sieqv dorn mv baac maaih baaix gong-zuqv aqv. Tin-Hungh mbuo ninh mbuo njiec daaih gorngv heuc m'sieqv dorn mv baac baaix gong-zuqv duqv nyei naaic. Liuz ih zanc naaiv yie mbuo njiec naaiv daaih baaix gong-zuqv oc. Ih hnoi naaiv ndau wuov maaih yangh douz hnoi, mienh camv haaix dauh yaac njiec naaiv daaih baaix gong-zuqv. Mbuo haaix dauh gorx-youz yiem naaiv deic-bung haaix ndau yaac duqv haiz liuz haih daaih baaix gong-zuqv aeqv, mbuo njiec naaiv oc. Njiec naaiv Sacramento naaiv njiec daaih baaix gong-zuqv aqv. Yie mbuo ih naaiv naaiv se daaih maaih sieqv dorn camv dauh nyei, mv gorngv sieqv dorn mv gorngv jangc dorn, daaih hlo fiuv faix gaax mbuo haaix dauh eix duqv baaix gong-zuqv aeqv, njiec naaiv oc. Naaiv se daaih baaix gong-zuqv daaih mbuo hoqc sipv mienv, haih sipv mienv naaiv deix yaac daaih sipv mienv, mv haih sipv mienv mv baac baaix gong-zuqv mv baac mv benx nyungc. Baaix daaih mbuo bieqc horqc doqc sou yaac duqv nyei. Se tov laengz zingh oc, gorngv nzengc mbuo naaiv. Ih hnoi naaiv yie mbuo maaih yangh doz hnoi, yie mbuo yietc zungv daaih naaiv. Yie mbuo yietc zungv daaih naaiv baaix gong-zuqv, mbuo mienh muoz haaix dauh buatc mv nqemh naaiv zungv daaih caux yie mbuo oc, njoih yie mbuo oc. Yie mbuo daaih naaiv baaix gong-zuqv, yie mbuo hoqc sipv mienv nor loh, dih hnoi aac. Hoqc sipv mienv caux yie mbuo hopv cong-mengh bouh lo haaix. Dih hnoi yie mbuo yietc zungv daaih naaiv doqc sou, mbuo haaix dauh mv nqemh yaac daaih caux yie mbuo doqc sou oc, hoqc sipv mienv lo haaix. Mbuo gorx-youz haaix dauh buatc mv nqemh daaih caux yie mbuo oc, njoih deix yie mbuo oc. Mienh muoz-doic aac, ndau wuov yie mbuo i hmuangv yungz mv duqv dorn, yungz duqv i dauh sieqv oc. Mv baac ih hnoi yie mbuo dorh jienv yie mbuo dauh sieqv caux jienv yie mbuo hmuangv daaih naaiv baaix gong-zuqv. Tov ndau wuov bun ninh hnamv duqv cing, bieqc janx nyei horqc yaac hoqc duqv guai. Mbuo hiuv duqv mbuo mienh nyei yietc nyeic, hiuv duqv a'leiz lo haaix. Gorngv mienh muoz-doic yiem go yiem fatv haaix dauh eix duqv zuqc mingh mv bung ndau, maaih fu'jueiv faix, m'sieqv m'jangc yaac longx, hoqc janx nyei sou, hoqc zoux jien zoux zeiv haaix nyungc yaac zeiz oc. Lomh nzoih daaih caux jienv yie mbuo daaih naaiv oc. Ih hnoi naaiv se daauh hnoi, mienh muoz buatc liuz eix duqv zuqc nor se lomh nzoih daaih njoih jienv mbuo oc. Laengz zingh camv wuov yietc zungv mienh muoz-doic aac. Ih hnoi naaiv se mienh gorngv, gorngv nzaangc nzengc liuz, mbuo longc jienv nzaangc. Maaih nzaangc fiev, maaih nzaangc deix. Naaiv se zorqv zuqc pou-tong hnoi nor, 8 hlaax 21, 2022. Yie gorngv wuov pou-tong hnoi nor, zorqv zuqc naaiv nyei 2022. Maaih doz maaih fatv cun jienv nyei cong-mengh. Beiv daaih dongh doz hnangv gaax zuqc ziouc cong-mengh, cong-mengh. Beiv daaih dongh doz ziepc jienv njang-laangc cong-mengh, jienv nyungc huaang faang cong-mengh, bun daaih yaac cien duqv bun daaih cong-mengh. Wuov gaax gan cien daaih hmz yiemc, gan geh faam zingh faam buv, yiem sic mbiungc buov doz daaih cun jienv nyei yaac cien cong-mengh. Gan geh beic huov cun jienv nyei cong-mengh, gan geh duqv bun daaih cong-mengh, cun jienv doz jieqv cong-mengh, cun doz yiem ziouc nzengc, yiem buo zingh nzengc bun daaih cong-mengh, buonc yaac cien, cun doz luangh zingh buv hungh nyei cong-mengh, cun bun daaih baac baac cong-mengh, gan geh cong-mengh sieqv nzengc, gan geh nzengc zouv cong-mengh, gan geh yietc ndongh cong-mengh, yietc ndongh yietc mbieiv zanc yietc ndongh yietc mbieiv, yietc njang daaih soqv gorngv bun daaih, caeqv guangc gueic daaih yietc buonc guaix daaih, ndortv ndortv mbuo hoz dapv dorc zingh ndaangc guangc gueic daaih zingh daaih zingh, yiem nyaah siqv mbuox zem ndorh guangc dangh zingh njormh guangc diex batv, hoz ngau zorqv guangc faah, tongx ndoh zunc daaih zunc dorngh daaih miuc zanc guangc guaatv liuz dingc zaang, tov duqv gorngv mienh zunc daaih gorngv cien zaang, zanc guangc guaatv liuz dingc zaang, cien zunc yaac cien dongh mienh. Zunc daaih daaih njiec guangc gueic dongh njiec daaih, tongx ndoh zunc daaih horc jien horc doh, ciang zaang buc lauv zunc daaih gorngv horc dorngh, mbuonx wuov zunc daaih gorngv ndaangc gaax ciang zaang buc lauv, meih sin zunc daaih horc dorngh, naaiv gaax guangc gueic zanc zaang buc lauv horc dorngh. Banh daaih tongx dorngx, banh njien kuv saac, zunc daaih maaih doh, zunc daaih cin jien, zunc daaih gorngv ndaangc gaax cong-mengh, banh daaih beiv daaih tongx ndoh ziepc zingh zeiv weic njang-laangc cong-mengh, zunc daaih gorngv ndaangc gaax zunc daaih gorngv jiem njuonv nzueic baamz cong-mengh, jiem njuonv nzueic baamz cong-mengh, banh daaih zunc daaih zunc dongh cuotv zunc daaih hmz daaih, tongx ndoh faam zingh faam buv lingh hungh yaac cien zunc daaih njuonv ziqc lingh fuqv doqc daaih jiem nyei cong-mengh, liemh ndiev zunc daaih hoc sai zuov nzaangc, zunc daaih gorngv saeng-zong nzipc zuov cong-mengh, banh daaih zunc daaih beiv daaih tongx dorh beic huoqv gunh zien yaac cien cong-mengh, tov zunc daaih gorngv fiev coux dauh fatv cong-mengh, ziouv nyei zaqc nyei njiec cong-mengh, gorngv beiv tongx ndoh zoux jien zoux zeqv, gunv ziouc gunv boqv cong-mengh, zunc daaih tongx ndoh yienh ziouc buo miuc haengh baengh buoc mingh buoc gorngv, tongx ndoh zunc daaih luangh zingh buv hungh nyei faam baac cong-mengh, gunv ziouc gunv boqv cong-mengh, tongx ndoh maiv guoqv baac doqc njueic benv horh ndorh zuqc, tongx ndoh ndongc hlaax yiem daaih ndiemh gengh gorngv ngaanc meih sin, meih sin ndengv zaangc nyei zong horc dorngh, kungx zuqv meih sin horc dorngh, mbiungc manh daaih buangv beiv yietc zungh. Naaiv gu'nyuoz wuom maaih ndau wuov funx, maaih cong, maaih nyungc ndau wuov. Ga'naaiv fai la'kuqv mangc naaiv hiuv. Gunv ziouc gunv boqv cong-mengh, zong nzipc zuov cong-mengh, biux zinh dingx dingx cong-mengh, fiev ziouc horc zaangc cong-mengh. Naaiv gaax horc daaih zunc daaih zinh korngv korngv, zunc kauv mbuonc kauv cong-mengh, zoux zaangc cong-mengh, domh jiem domh zaangc cong-mengh, zunc daaih gunv, naaiv gaax wuic gorx wuic sou cong-mengh, wuic jien wuic jiv cong-mengh, maaih zinh zaangc wuic, gorngv beiv zunc daaih gorngv ei luoqc cong-mengh, zunc daaih gorngv wuic gorx wuic jien wuic jiv, gorngv beiv zunc daaih njanc zungh zaangc, gorngv beiv njanc zaangc zaangc jangv, gorngv beiv njanc zungh zunc daaih zunc zaangc zunc zunc jiv, gorngv daaih coqv gorngv zunc daaih zunc zungh zunc dorngh mingh zunc jienv dangh doqc, gorngv beiv daaih yietc buonc zunc daaih, gorngv beiv daaih zaah ziqc bux jiv naang, gorngv beiv yietc baanc ziqc bux jienv ziqc buonc jienv, gorngv beiv zaah mbuoqc daaih baanc, yiem jaax guanh zoih, yiem gaax guanh zoih, yangh jaax zunc daaih soqv zangx zunc daaih zunc gorngv, yangh jaax guanh zoih zengx jaax zunc daaih dorc buv sai ndaanh, yangh jaax buov baax oc, buov baax zunc daaih, buov baax zuiz njongh daaih dangc orv, cong-mienh ndiev njanc zungh zunc daaih dangc zungh, haaix gaax sai ndaanh gorngv beiv yietc baanc ziqc bux, zeix ndaanh gorngv beiv yiem baax ziqc bux, gorngv beiv zaah mbuoqc daaih baanc, yiem jaax guanh zoih yangh jaax buov baax zunc daaih, yiem jaax zongh zorng guanh zoih cong-mienh njanc zaangc cong-mienh zaqc yietv zaqc nyei zongh, yietv zaangc ndiev ndiev zaqc yietv zaangc nyungc ndiev ndiev njanc zaangc zunc daaih, siouv nyei zaqc nyei mienh nor, zunc daaih beiv gorx zorc sai ndaanh, yiem jaax guanh daaih yangh jaax oix zuqc buov baax zuiz njongh daaih dangc jiu baav zingc nyeic bingx bienh guoqv yie bun. Naaiv gaax gaengh zic zuov jaax bun mbuo Tin-Hungh mbuo wuov kuv bun mbuo deix daaih bungx gorngv, naaiv gaax deix daaih bungx gorngv, hei bun gorngv njorngh bungx, faam cietv jieqv mbuo njang-ndaangc zong mienh ciouv ndiev daic ni mienh wuov guan yinh buoz zaangc mbuo. Guan duqv deix daaih njiec ndongh zaangc jaav zaangc nyei ndongh njiec daaih zaangc jaav zaangc nyei ndongh daaih bungx mienh. Guan daaih ih hnoi zuov guangc njang jaax yiem gaax guan daaih njang jaax buov baac naaiv deix daaih bungx gorngv zingh cuiv oc. Zingh jaax zingh daaih buov jaax jaax zuov mbuoqc zorng zorng zingh. Yie naaiv deix zaav yiem njang zeiz ndiev guan duqv ih hnoi buov baac deix daaih bungx gorngv ndongh jiu baav zingh nyeic bingx zingh guoqv yie bun nor. Hnangv gaax deix daaih zingh zaangc guangc jiex tong ndoqv diemv jiu buo mungc singx ndongh haengh baengh buoc liemh buoc gorngv nyei loz-hnoi tong dorv ndiemv pin korngv ngaanc deix daaih mbiungc mbuo dauh zaangc guan daaih, deix dorv guan yinh buoz zaangc nyei tong mengh yiem naaiv, tong ndau meiv guoqv tong ndorv baac guoqv njiec benv horh lorz zuqc guoqv zungh guoqv. Deix daaih tong ndoqv deix daaih baac ging tong ndoqv guangc dongh jaav doz guangc naamh jaav doz guangc zinh jaav doz tong ndoqv yiem naamh saengv. Tong ndau deix daaih laauh guoqv nyei deix daaih mbungv yiem jienv deix mbungv ndongc buov naaic bungx cingv zorngc nyei cong-mengh. Tong ndoqv deix daaih bungx gorngv baac guoqv nyei cong-mengh deix daaih tong ndoqv deix daaih bungx gorngv yinh guoqv nyei cong-mengh, meiv guoqv nyei cong-mengh, yienc ndiev deix daaih bungx gorngv ih hnoi guan nzoih deix daaih njang yiem jaax guan duqv njang jaax buov baac naaiv guan daaih tov buonc buov baac naaiv suiv longh daaih dangc oc. Hnangv gaax mangc mbuo mbuo deix daaih bungx gorngv Tin-Hungh mbuo wuov ih hnoi deix daaih buov baac, ih hnoi guan duqv cong-mengh yienc ndiev buov baac, yiem jaax buov baac naaiv dongh daaih dangc, yie baav zingh nyeic bingx yiem guoqv yie buov zorqv jiex liemh bun daaih yiem jaax guan duqv, yiem jaax guan nzoih zinh ndengh yienc ndiev, deix daaih njang jaax, yiem jaax buov baac naaiv dongh daaih dangc, yie baav zingh nyeic bingx yiem guoqv yie buov. Daaih nyic zuqc zengx, daaih baamh zunh njang hnangv ih hnoi guan nzoih njiec nzoih deix daaih buov baac ung janx zungv njiec deix buov baac zuiz longh daaih dangc, yie baav zingh nyeic bingx yiem guoqv yie bun nor. Yiem jaax zipv, yiem jaax buov baac yiem jaax. Ho jienv mingh meih zong deix daaih mingh guaax, jiu ngorc deix daaih tiuv mingh zun, luv bun deix daaih nzuonx camv yiem gan yoc, camv yoc deix daaih. Six now. Yeah. Six per person? Yeah, wa, ei mingh sau. Yie zorqv zuqc kuaaiv daaih. Zanc naaiv ninh mbuo zorqv zeiv daaih zuov jienv baaix nduov. Baaix nduov wuov, hnyouv ga'naaiv kuv meih niaa, dauh เทวดา naaiv heuc hnyouv. Maaih, maaih aqv. Duqv nyei aqv. Bun duqv jangx duqv zorqv zeiv daaih dangh baaix gong-cuv nyei nduov wuov, fou-loqc. Cong-mengh aqv, gorngv dongh gong-cuv nyei cong-mengh, mbuo hoqc guai, hoqc haaix nyungc guai. Bieqc gu'nyuoz daaih siev nauc yuoqv, bieqc gu'nyuoz. Zanc naaiv. No, no, I got it, I got it. Go ahead. O, meih diex baaix. Yie nanv jienv baaix duqv niaa. Oh, thank you, man. Zorqv zeiv bun naaiv. So just drink the holy water. Drink the holy water ziangx nyei. Njiec ndiev laangh daaih mi'aqv, njiec wuov naaiv tent nyei yuoqv daaih. Ninh gaengh start, za'gengh liemh jienv taux daaih hopv. Oh, Annie, line up. Mbuo zoux ndau yie tengx ninh mbuo ndamv fai longx. Hnangv nor liemh deix aqv, sopc aqv. Maaih mengh dauh dauh, maaih hoc dauh dauh, maaih jiem dauh dauh, zoux jiem zoux nyaanh dauh dauh, maaih huv dauh dauh, maaih dauh dauh jiu baav mengh mbuo, singx zaangc meih mbuo dauh dauh, maaih fing dauh dauh, maaih doz dauh dauh, maaih jiem dauh dauh, maaih hnyouv maaih cong-mengh mienh liz dauh dauh, maaih cong-mengh mienh liz, maaih jauv zeih bun meih mbuo hoz hnoi haic nyei, gorngv borqv nzoih siouc yuonh jaax zaangv mbuo nzunc, bun mbuo dauh dauh yiem liuz dauh dauh maaih fing dauh dauh, maaih zouv hoz hnoi bun mbuo dauh dauh, dauh dauh maaih zorqv liuz daaih zorqv, yiem liuz bun mbuo dauh dauh cong-mengh mienh liz, dauh dauh bun mbuo dauh dauh maaih mengh dauh dauh maaih Hopv naaiv ndau wuov gong zuqv nyei. Wuom. Maaih jienv funx, maaih jienv zong ndaang nyei mienh muoz naaiv. Laengz zingh. Fiev haih hoqc haih baaux mienh nzung ei nyungc duqv lorqc. Mienh mbuo hopv liuz gorngv mienh mbuo sin mienv naaiv. Aengx maaih wuom nyei, aengx mingh zaangh deix dorh nzuonx biauv mingh. Zeiv bun zeiv baqv yiem liuz doqc sou yaac duqv kauv nzaangc waaic hingh liuz zoih, zeiv mv tong liuz nor hopv liuz cong mingh bun mbuo tong oc. Extra aqv, meih mbuo ndouh aqv. Gauh maaih mueiz aqv. Gauh maaih mueiz aqv. Longc baengc hnangv, longc baengc hnangv. Mv duqv aqv, oix zuqc buov deix aqv. Mbuo naaiv tienx. Ziangx loh, zorqv loh daaih se jienv. Fiev jienv mbuox nyei, se jienv naaiv, mienh zorqv dorh mienh nyei. Kaav baac zingh fiev jienv mbuox, lorz buatc. Good idea haaix, haaix zanc naaiv mungv naaiv. Oh, good, yeah. Perfect. Can I open this? No, no, no. Open. Huh? Oh, no, ninh mbuo gorngv ninh nzuonx mingh buo hnoi daaih. Oh, okay. Buo muonz. Only three nights. Three, four nights. Okay, move on. I buo hnoi koi duqv lorqc, mingh koi duqv benx nyei lorqc, da'maaih zeiv buo nyungc ninh. Hey, Maya, thank you for the coffee. Ziangx loh, mienh muoz, yie mbuo nzuonx loh. Maaih lauh gorngv jienv daaih, yie mbuo mi'aqv lorqc. Dangh kaav. Yaac hnangv mbuo ga'ndiev nzaaux sin aqv. It looks fun. I know, maybe some other time. Bye, Tian Gao, bye bye. Hello, it's okay.